Kamwa jooh man khlieh ki snem ha ka 4 tarik u Wisu ki khon Niamtre ka Raij Mynso da pyndep ki ya ka lehniam Chat Tyllu, kawa man ka lehniam chwa wow hiar rep ki cha hali. Wei kani ka lehniam da pynman ha madan Deiñ Tyllu, Mynso A, West Jaintia Hills. Kani ka lehniam ha uni u snem da sdang ka nadooh i miet ka 3 tarik da ka Chat Synñiaw na Lum Lariang, wei da kynrut khajak chisien dei dien hadooh wa poi ha madan Deiñ Tyllu chirup i tem ya ka ksing, ka lakudiah wei put ya ka chawiang. Chwa wow pynman ya ka lehniam Chat Tyllu ha kani ka sngi, da em ka yalang wa pynlai da u H War, uwa man kam u President ka Seiñraij Mynso, heiwa u Comingone Ymbon MLA ka thaiñ da man u kam u kongsan, katwa u Evening Star Teron u MDC ka thaiñ da man u kam u symbud kongsan. U Pynhun Michen uwa man u Secretary ka Seiñraij Mynso da khana u wa kani ka lehniam da pyndep chwa wow hiar cha hali pynthor, wow bet wow thung ya u symbe u kba, wow man iwa bha wa miat ya ki khon ka raij waroh kawi. Da ong u wa kani ka lehniam da pyndep katkam wa yah wa pynjooh ka Niamtre lyngba ki warim waheh wasian. Neiliang u Comingone Ymbon hawa e yei klam da kyrmen u wa u Tre Kirot wow yada u ya ka chnong ka thaw, wei wow kynriah u ya ka khlam ka dait kamjooh wow wanrah ya i bha i miat. Da kyntu u leh ya kawa kitkam ka Seiñraij wow dang pynphooh chooh chooh ya kani ka lehniam ha ki snem wow wan. Da yooluti haroh u wa ka Khnapthang Bru ka Raij daw ye wow pyndep noh ya ka ha ki 5-6 bnai, deiwa ong leh wa nei kudor ki mar neiliang yong o, u e yarap u sa 5 lak wow pynmiat ya kani ka khnap. Ha kani ka yalang da yoh ya i kyntien pdiang burom na u W Shylla, wei da yoh ya i ngooh blai na u Kynmoo Suting, kiwi kiwa da e ya i klam ha kani ka sngi toh u Kamni Paya Chalam, u Daloi ka Elaka Mynso u Karmi Myrchiang, u Daloi ka Elaka Shangpung u Chanki Langbang, u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing wa kiwi. Hadien ka yalang ki khon khynroo khyllood da chat ki iwa man chibynta yong kani ka lehniam, deiwa ksoh kti lang, hei ki ki sur ka chawiang, ka ksing wa ka lakudiah. Manda dep i chat ki khon ka raij da pyndep wan ki sa ka kñia Syiem Tyllu, hapoh i pait i yoo u Daloi u Pator, wa ki waheh wasian heiwa da kñia da u sniang. Chat Tyllu, da leh ka nadooh uni janmiet yong ka 3 tarik bnai u 4 2022 hadooh uni ka sngi 4 tarik bnai u 4 2022. Yow ya kani ka lehniam, katkam wa jooh leh ki warim wajah, i hadooh uni ka sngi da pyndep i ya ka katkam wa ki warim da booh da bynta ki i. Katwa tæ, kamwa leh hi ki warim wajah, ya kani ka lehniam toh da leh ka neibynta chwa u hiar ki cha hali hator. Yoh ki u pynbun jngiar ya ki hali ki hator yong ki. Ki jooh por leh yoh ki chara u su kbai symbai. Ki jooh por leh yoh thung tip. Katwa tæ, i na ka liang yong ka raij da pynman i ya kani ka lehniam Chat Tyllu nei ka sngi, neibynta u yoh i u ya pyndep jar jar i kamram ki yong i, jar yung jar i sim, yow yoh i u hiar cha hali hator, yow yoh i leh u pynlum pynlang ya pynkhuid pynjngiar ya jar jar i thaw jar i thaw yong i. Katwa tæ, kani ka lehniam da leh i ka katkam wa yah ki warim ki wajah ya i, yow yoh i tæ u symbai wa leh, u symbai wa soo, man wa dap soh, man wa dap sla. Tæ katwa tæ, da leh i kani ka Chat Tyllu nei ka sngi, yow yoh u yada ya kani jingeh yong mariang, hawa wan slap ka lyer, ka lyer yong ka lyer ngit, slap ka liang, ka kjut ka khlam, yow rah ka simi tæ wan i thaw, yow lait u si, yow lait jot pra kini ki jingthung jingtip kiwa ki khon ki rai ki yot ki yong hapoh ka raij, da thung da beit ki yow ne ki kam thung kam beit ki. Kani hap ka u leh man snem chisien chisnem da hap u leh ha ni u bnai yong snem 2022.